Tabe' lako kita sola nasang, lako Ibu Pendeta, karena mendesak waktu, kami minta dengan hormat kita membawa kita di dalam doa, mendoakan sepanjang acara kita sampai iate nene' male dipeliang, disilakan. Oke, selamat pagi dari Tongkonan Batu. Lea, di Lea, guys. Tabe' lako kita massola nasang, tomatuangku sangsiuluran sia mintu' keluarga, dolo la taparanduk te melambi' attu totemo, maikomi ta tu'tun dio olo mala'bi', pa'tunduan ta massambayang. Tontong kipudi sia kipakala'bi' tu sangamMi, o Puang. Belanna inang mamasekomi sia liu kaboro'komi lako kami sola nasang. Ma'iringanna, o Puang, lako te mai mintu' rapu masussa. Pa'kamase, pa'kaboro', tontong mipopempayang lan mintu' katuoanna. Sitetena, o Puang, la unnanna marampa'i te batang rabukna Ambe' kikamasei. Kipatongan sia kikanassai, kumua tang tore tu diona pa'tunduamMi sia pa'kamaseamMi. Na lan melambi' attu totemo, o Puang, la kiparanduk diona sara' lan te talampa. Apa kikanassai mindarakan, o Puang, kami te to tang pakullekan, to malammakan dio oloMi. Iamoto kirampo umpengkara'paikomi, tu'tun unnolli'ikomi. Umpalakoi diona kamatotoran, umpalakoi diona kabattaran, anna lan te sara' la kiposara', o Puang, inang sangamMi tu tontong la kipudi sia la kipakala'bi'. Memasekan to kumua, Kamu la bengkan kamatotoran lako te mai taumMi, to la unnala kataan lan te sara' lan talampa iate. Ma'iringanna, o Puang, iate mai patuoan tu la dipaolai bassi Mataran. Kamu, o Puang, la tontong urrinding pala'kan, pasitoyangankan jio mai mintu'na bala kasanggangan. Dennopa apa te kiposara, o Puang, lan riamMi, napomala'bi' sangamMi. Sia dako', o Puang, tontongkan malaku, mitunduikan lan kamenomban la male unnanna marampa'i te batang rabukna Ambe' kikamasei. O Puang to tumampaki dao suruga, pa'dipagarri' tu salaki, mitarimakan te mengkamoya mati' kaleMi, lan sanganNa Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Iya, lako indo'ki, lako boko', ta bantibui kopi mai tu Ibu Pendeta. Ya, inde to tulak somba. Bersemangat lako Ibu tu nangka natarki dalam doa pagi. Iyo, kipokada belanna na kuamo tu gangku Ne' Kapala, Nenek Violin lako keluarga. Iya tu tedong, tu bai tu dipatupuran tedong tallu, tae' milantuni. Yo, la kibalu'. Tu kami keluarga lima tondok inde, namane bagi. Yo. Jadi lako siunu' tu langkarangi lo' boko'. Lako keluarga patiroanni tu bai tompo tedong, tae' na dipatei. Yo, mipatei mani. Yo, lako siulu'ki belanna sibukkan inde depan. Iato la takandena tu bai la te allo ma'ibadah, tapateimi to. Iya, tapateimi to. Iya. Na mungkin den pala napokada ke gangku Nenek Kembar. Iya. Iya, tak siap. Iya, tabe' lako kita sola nasang, lako tu to rampo ma'keteran bassi. Iate mai kendaraanta andi taparkir lan te sepanjang jalan raya dari utara sampai selatan. Tabe' lako pengemudi apakah roda empat atau roda dua, tasingkirkanni. Yo. Susi duka to kipokada lako kita sola nasang. Te mai anakta, ampota, ta kare, na tandai mangaraka te mai patuan, ke dipatei. Lako siulu'ki tu lan patitu tedong, tolong. Nakua tu nenekku, Nenek Sitta, nina aku mata'i siamara ia, karena iatu sangka' nangka misambai. Bisaraka tapemanda-mandai te pantok jo. Saba' kondi te pantok te. Lai tandai bangraka ia natilampi'. Iyo, lako to siulu' tu lan patitu tedong. Jadi, lako siulu'ki kapala lima tondok dusun, sipakadakomo to a'pa' tedong, misiatur melo, kumua inda tu lan patei. Nangkamo kipokada kikua, oh, to lan ia tondok tu lan patei. Susi duka to atas nama panitia, maaf lako ondo'ku, ambe'ku, apa sanganna? Oh, tantu la mipasisi duka to date apa pura tapogau' sambai. Te mai siulu'ta ma'jama. Iato tau mate tedongna, la maleko lako Surabaya. Iyo, saba' iatu sambai tu sambaina. Oh, pantan mitolana tu tondok. Jadi la mitolana duka te tedong apa semi. Iyo, tantu den te mai baru-baru busepu'mi. Iyo. Iyo, den mo wakil bersemana. Oh, jadi, sante ki parang saba' mangimburu kan to ke sambaina den na inde na de. Iyo, oke, bersemana. Jadi, ko patak tedong patei, karena lendu' mo diallo. Sudah kata pantok, tu kupokada, ko kata pemanda-manda te pantok. La pada buku ki ka patuan. Ia te motormu Bapak Yuyun inde alai. Inde depanne. Bapak Yuyun. Alai te motormu dolo inde. Terus mana? Taru buda mate, tarakitu ka taru buda mang komentar. Weh, Padang. Iko raka kiper, Padang? Lagi kiper dia te Padang. Keliru ko Padang ya. Solo ko tako. Eh, Padang, dau ko pinin tiro ne. Weh, Padang. Dam jumala lah, na ya biasa na lari tu tirong ke anu. Weh, pantok, pantok, pantok. Mohon maaf, kita tidak bisa spill ini, pemirsa, karena pelanggaran. Pira tedong la mate to? Iake to mangura ba'tu kupuadinna, pasadiambiki ampa', warga talallena iamo to barra'-barra' tinde duku dao. Jadi minta tolongna lako anakku sia adingku, dipasadiangki ampa'. Wah. Masa iya? Wah, mbuin dina gitu. Halo. Halo. Selamat pagi, Indo-Indo, gitu. Selamat pagi. Pagi. Tante Sal, good morning, good morning. Good morning, Bu. Cocok. Morning. Good morning. Good morning dari Tongkonan Batu. Pangararukna Lai Tombang sola Salassa. Tongkonan Batu di Lea, Sangalla' Utara. Umbai topimmi te io torro sa'mi, Pak? Eh? Ele, Pak? Topimmi te, Pak? Ba, iya. Oh, kusanga topimmi, Pak, tania. Tongkonan Batu, pemirsa. Oh, Kirin, Toraja. Orba Tandi Sau, good morning. Morning. Iya. Milik sama ke mereka deh. Yo. Pa, anu pa. Rapa' pa matangku kusa'ding. Oke. Iya, kita intip-intip dulu ke dapur, pemirsa. Wah, ini apa? Sadang tedong raka te, sadang apa raka? Sadang tedong le. Oh, kerangka, kerangka kerbau ini, guys. Sadang diong na te, pemirsa. Sadang diong tedong. Selamat pagi, Indo-Indo. Pagi. Weh. Mengelola bulu nangka, gitu. Anu to, mentama. Serenakko. Apa disanganni nemi to, Tante? Utan apa? Oh, serenakko, Bang Sia. Oh. Halo. Oh, Mayana, halo. Ini namanya apa? Iya, tidak tahu. Kacang panjang. Oh, kacang panjang. Buncis. Salam ale. Ini namanya sayur kangkung. Ayo, anak bikin sangkiri. Minna mo bai te lussu e. Wah, baila solo. Lagi ini mana yang bos? Cuma, saya mau ngambil cuma. Lihat ya. Lagi dan induk tali tete dong eh. Hindi mo eh. Weh, itu apa? Kita ada. Pira la mate tembe? Apa? Kan itu di beng. Lain ini sama teh? Alah. Dong bikin. Oh iya. Sama kan lagi. Lain mana sih dong kan? Iya, di be nang kena sekali. Iya. Sama lagi itu. Oh, malalan ada itu tallu deh. Oh, kan? Tidak, sudah di sana. Oh, iya. Keluar kamu maksudku, atau tondok. Iya, iya, iya. Kayak berani bu pada ada. Iya. Khusus semuanya anu. Iya, khusus ya Pak Tondok kan, keluarga yang di lima. Iya. Jadi te Maria, nah, pokoknya pertuluman namanya lepas ulang. Iya, iya. Urusan namanya tondok bagi lima itu. Oh, iya. Iya. Jadi kasera Palengko, nah, bagi lima tondok. Jadi bisa tidak dua tuh sola Palongko pamisa atau di Bolet atau Palongko. Iya, iya. Karena lima kan kami sarongin deh. Iya. Oh, la sikande jo. La sikande. Iya, na dikali kayak masih tu. Iya. Maraya dia lagi masuk. Kecamatan. Kecamatan. Maraya dia lagi tu, yo main dari Polri pasti sudah tak rejo na ke. Mandu magarattak. Pandu Makaratu, kecamatan. Ya. Weh, tambah ganteng Nepa, guys. Pakai kacamata. Iya, dasar kalau dari kan Gaya bebasnya lagi. Oke. Apa cantik? Apa? Tidak. Oke. Tidak, anak anu ke Pak Salim. Iyo, tabe' kutole palako kareta, kalau mana bi kareta sola nasang, karena mungkin dia pigi kita ngarapanna. Kupokada kukua iate tedong kande rapasan, tae' apa la lessu kecuali iate dipobenoto. La tatolok nasang, mui bandalang. Iyo, lako siulu' lo lu boko', bisamo tapatamai bangmo ui to dorong to na erede, tapatama manna mi dao saba' jam 11.30 tama ibadah. Iya, lako tomatuangki siulu'ki lo lu boko', tapadukkui api to, tabersihkan itu dorong, tapatama manna mi doki kerede te. Iyo. Susi duka to lako siulu'ku tabe' tu mangali. Iya tu balulang masero. Iyo, tabe'. Iyo, susi duka to lako ambe'ku Pak Bayu. Iya tu atena mane misa' tu tapabenoto ambe'. Oh, sangallo. Jadi tallu pa tu ate te. Kanam. Iyo, oke. Iyo, karena mane misa' tu ta roki rokko sura' ndeke. Karena kepepet ki na lendu' umu allo na male den ma'ibadah, kate na jadi ko. Ana na barang ko umu na na kurang ko na tamba ya. Ya. Maksudna ke ko ya ko ni solo na na buat na lupa jo tu ka allo ko kan solo ko allo. Apa yang dia mau kata kan dia mau kata mau ko kira mau. Iya. Nah, iya tu. Allo melambi apa? Kapero kan disombat tero tete itu. Iya. Melambi. Ayo to na dolo na langsung mencomot disombat tero. Tete itu mau. Oke, kita jeda dulu, pemirsa. Kita akan lanjut nanti di acara pemakaman. Terima kasih dan sampai jumpa.